сіздерге V-Life компаниясының кофе 4 в 1 кофесімен таныстырып өтейін. Бұл кофе құрамында грибреши және маринга бар. Міне, грибреши и маринга 4 в 1 ішінде 20 штук бар. Мінекі кофе осындай пакетикте болады. Ішінде 20 штук. Бұл кофе иммунитетті көтереді және де токсиндерді шығарады. Салмақты азайтады, ағзадағы патогенді саңырауқұлақтардың дамуын басады, қан айналымын жақсартады, несеп жыныш жүйесіндегі проблемаларды қалпына келтіруге көмектеседі. Және эпилепсия ұстамалары бар кісілерге жиілігін азайтады. Көру қабілетін жақсартады, яғни құрамында грибреши және маринга болғандықтан сол көру қабілетін өте жақсартады. Ас қорытуды жақсартады, аппетитті қалпына келтіреді, қуат береді, шаршауды жеңеді. Және гемоглобинді көтереді, бас ауруын басады. Ауру буындардың жағдайын жеңілтеді, яғни буын ауыратындарға да өте керемет нәтиже береді. Және суық тиюден және инфекциялардан қорғайды. Бауыр қызметін қалпына келтіру үшін онкологиялық емнен кейін тағайындалады, яғни профилактика жөнінде онкологиямен ауыратын кісілерге қабылдауға болады. Бұл давлениесі бар адамдарға, сахары бар адамдарға өте жақсы көмектеседі. Ең бірінші, бұл ішкен кезде қарынды тоқ қылып жүреді.